Dwi wedi dod i Felin Heli yn edrych braidd yn wahanol i'r arfer. Dim gel yn y gwallt, dillad, pyn bach yn hen a sgryffi. Ond un dyn dwi'n gobeithio allith newid hynna ydy un o ser Uwch Gynghrair Cymru tymor yma. A dyn sy'n ffansio hun fel dipyn o entrepreneur. Dewch i ni gyfarfod Dani Gosset. Dani? How's it going, Ows? How's it going? Yn fad, diolch. Be da ni'n gan heddiw? The works, boy. Ie, gynnu ni botol i'w yn cefn mi, dych chi eisiau bach o streaks, da fe? Sy'n nes dechrau, torri gwallt o Dan? Dwi wedi bod yn licio mynd fewn am haircut a stwff fel as. Dwi wedi bod yn enjoy'r atmosphere mewn siop barbwr. A ddo'n un o'r pethau na lle ni'n meddwl, eich swn i'n enjoy'r wneud. So, eisiau lawr i Nottingham ar gwrs trwy'r PFA fast track course oedd o. A ddo'n rhywbeth sy'n gweithio'n dda efo ffwtbol. A tymor yn mynd y dda, boi? Yndi, mae'n gret ar y funud. Da ni bod ar rhan dda o games a sy'n ni'n gallu gorffan yn yr ail safon yna. Mae mor dyn yn y top. Ond mae bob game mor bwysig ar y funud. A gennych chi rownd gynderfynol yn erbyn Ceicona hefyd. Be sy'n bwysig eich di? Sut ti'n cael gorffan yn ail neu curo'r gwpan? Cael y ddau os di'n bosib, ond sa'n nis gael cwpan bach season yma. Mae yna lot o hanes iddo fo yn Bangor. So fo'n braf iawn gael cwpan gobeithio. Neu joban dda, boi. Sy'n nath y daith pel droed dechrau chdi? Dwi'n gweld chdi'n oldham i ddechrau. Nes i wneud YTS am yna, scholarship. Nes i droi'n broffesiynol efo nhw. A wedyn o'n ffodus, nath yr amser ddod i ben lle ges i'n contract newydd a nes i symud nôl adra i fama. A seinio i TNS yn y Welsh Prem. Ges i'n cweit cyfle yn TNS, so oedd hi'n spel am bach am yna. Wedyn ddys i nôl i Bangor adeg yna lle oeddwn i'n chwarae yn part-time, so oedd y barbering yn bach nath oedd fewn yn handi. A yn ddiolchgar iawn i Bangor, cos ges i'r cyfle i chwarae bob wythnos o hwnna. A wedyn yn amlwg, dim just torri gwallt, ti dyfysydd i fewn i'r busnes dillad hefyd. Dwi wedi bod yn keen iawn ar y fashion industry erioed, really. A oedd yn rhywbeth nes i benderfynu wneud efo ffrind sy'n dwi'n gweithio fama fan drw. I ddechrau'r clothing brand. A nathon ni ddeceidio am enw, ddeceidio am logo, a nathon ni mlaen o fanna. O, lle mae'r enw di dod? Gair Italian ydi o, a mi o'n yn Saesneg, mi o'n translitio i takeover. A vision ni di yn diwrnod allan competio efo'r brands mwyaf a i gymryd drosodd yr industry. Ond pwy wyr allan yn y dyfodol. Sut ti'n deud yr enw te? Rilevare. O, neis. Rilevare. Neis iawn, boi. Ti'n edrych yn Italian, actually. Diolch yn fawr. Yna un yn stiwtio chdi hews. Dwi'n edrych yn wahanol ar ôl trim bach, dwi. Sut mwna i chdi hews? Perffaith, met. Dwi'n meddwl bod fi'n edrych 5 mlynedd yn iau. Joban dda, Dan. Da iawn, edrych y dda. A diolch yn fawr i chdi, boi. Diolch am torri gwallt. Spot on. Pob lwc am lwc y tymor.